pétard. Je lui ai dit, ma mère, c'est mon oncle le cafard. C'est le docteur Cato qui me l'a dit bien haut. Avec cette dose de coco, t'enclenchera le turbo. Ma mère m'a dit, Jean-Luc, je voulais ranger ta chambre, mais il y avait tant de fumée que j'ai halluciné. Je me suis retrouvé en panne, j'étais stupéfiant. Tout en détenture, je me prenais pour Tarzan. Oui. Ma mère m'a dit, Jean-Luc, je comprends pas toujours. C'est quoi ces pisses, pisses, que tu prononces toujours? Si ta vessie, Jean-Luc, est devenue un gruyère, pardon, chez le médecin, pour tes fuites urinaires. Oui. Ma mère m'a dit, Jean-Luc, il faut que je t'éduque. On ne fait pas la chose sans mettre un petit truc. Je lui ai dit, ma mère, ne te prends pas la nuque. Je te prie de croire, c'est sûr, que je ne suis pas eunuque. Oui. Ma mère m'a dit, Jean-Luc, se promène tout nu. C'est vraiment pas galant de nous montrer bon. Je ne parle pas de ton père qui nous fait plein de complexes quand il jette un coup d'œil pour mesurer ton. Oui. Ma mère m'a dit, Jean-Luc, va te faire couper les tifs. Je lui ai dit, ma mère, c'est comme ça que je les kiffe. Bonnet et nat et c'est ma marque des Rasta. Et toi, fais gaffe, maman, surveille bien ton rata. Ma mère m'a dit, Jean-Luc, il y a beaucoup de commérages. Tu devrais entendre les ventes dans les rues du village. À la boucherie, du jardin, tu te rends tous les samedis. Et avec tes amis, tu fumes bien du hachis. Oui. Ma mère m'a dit, Jean-Luc, t'as bien beaucoup de copines. Je lui ai dit, ma mère, c'est pas ce que t'imagines. C'est ton fils, Yves, mon frangin, qui n'a jamais la flemme. À 70 ans passés, il créa son harem.